Relasiona ho informasaun ne'ebé virál iha média sosiál kona-ba atitude ka linguajen pesoál saúde balu iha Hospital Nasionál Guido Valadares, halibá pasiente balu, dirijente sira foti hanesan referénsia pozitivu, nune'e bele hadi'a servisu ba oin. Tuir Diretór Ezekutivu Hospital Nasionál Guido Valadares, Alito Soares, ba jornalista sira sesta ne'e katak, informasaun ne'ebé akontese iha sala emerjénsia Hospital Nasionál Guido Valadares sai hanesan referénsia pozitivu hodi bele mellora di'ak liután servisu. Informasaun ka virál ne'ebé mak iha, ne'e ami foti hanesan referénsia pozitivu atu mellora ami-nia servisu. I diskusaun ka enkontru ne'ebé husi konsellu rasik ho ninia staff sira ne'ebé ke iha servisu ne'e, objetivu para atu mellora servisu ba oin, ida ne'ebé mak la di'ak, ita tenke mellora nafatin servisu di'ak, ida ne'ebé mak di'ak, mantein di'ak beibeik. Nia dehan informasaun ne'ebé virál iha média sosiál atu esklarese katak nia asume hanesan individuál ba pesoál ne'ebé iha, la'ós lori instituisaun ka reprezentante husi Ministériu Saúde. Iha fatin hanesan, família pasiente Ezolina Lobo Pinto hateten, ohin mai iha ne'e tanba hetan kontaktu husi Hospital Nasionál Guido Valadares, no sira fó atensaun ba asuntu ne'e. Mai iha ne'e tanba hetan telefone, i sira husi parte Hospital Guido Valadares mós fó atensaun mós ba iha situasaun ida-ne'e. Entaun, bolu ha'u mai. La'ós atu dehan hanesan fó justisa ba ema ne'ebé mak, doutór ida ne'ebé mak la atende ha'u ho ha'u-nia oan ho di'ak, ne'ebé hanesan atu fó xamada para bele hadi'a jestaun ospitál nian. Nune'e mós deputada bankada Fretilin, atuál membru Komisaun F trata asuntu saúde, Helena Martins hateten, ida-ne'e la'ós foin akontese, maibé baibain akontese hela de'it. Haree ba kestaun hirak ne'e fó mós atensaun ba públiku, liuliu ba pesoál saúde sira ne'ebé mak servisu iha ospitál ne'e atu toma atensaun. Depois de akontesimentu ne'e la'ós ba de'it ida-ne'e, mas baibain kuandu akontese. Liuhusi ida-ne'e, fó mós atensaun ba públiku, liuliu ba iha pesoál sira ne'ebé servisu iha ne'e, atu xama atensaun ne'e di'ak liután. Tanba ne'e maka la'ós dehan katak iha akontesimentu maka deputadu sira tenke mai, lae. Natalina Lopes, STL News.